Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu hodin hotá loiyóre házir óiyi. Bout din foijjonto sailam, 2-3 din foijjonto sailam. Eçé añára Rohingyar fuain fulic óiye bóle Amerikar mazé. Bout zone bout dhíla goríyore hotábattára hoór, fúnir. Tóile nizor mari aiccílam. Eçé kessú kessú báiyainde hoódde, añára Rohingya hone hoiyé, elomdar boni no faijjúm, fulic fiyada boni no faijjúm, hókumotdar boni no faijjúm. Añára Rohingya hone hoiyé, añára kamiyab zai no faijjúm. Añára bicí kamiyab zai faijjúm. US or mazé zodi military óile, beçiyainde kualan sasai lati maribó, añára bicí kamiyab zai faijjúm. Ek lomborot. Dui lomboror mazé, US or mazé zaiyóre, Amerikanot zaiyóre, Kanadat zaiyóre, Australia zaiyóre, Cinat zaiyóre, oinno oinno bibinno decot zaiyóre, nizor beçire nize kontrol gorí no farer. Eçé zodi e decor nationality loiyóre, e decor fulic fiyada bonile, Rohingyalla ki ham goríbo de? Beçiyaindor uottú mati no fare de gór ókkole ki ham goríbo de? Dui lomborot. Tin lomboror mazé ítara Rohingyalla ekkán faida óde endilla hoór abas uddá tuli no faribó. E decor military bonileyó, e decor fulic bonileyó, e decor raza bonileyó. Kiyólla, ítara refugee. Ar ítara zodi refugee no óile, ítara Rohingya no. Rohingya buli hoiyóre lokob diyóre social media ma no duraiyó. Social media no kino tuáñra. Tuáñra social media no kino. Tuáñra Rohingyar nam diyóre kiyólla gene uorot takka uçór. Rohingyar nam di uorot takka no uçíba. Yián óiye de, añí uggúa Rohingya fua hísafe añár knowledge or mazé zeddúr aiccé, eddúr loiyóre añí onoráre hoóidde. Kiyólla? Tuáñra kiyólla goró din? Mone hoó de endilla ham. Tuáñra US or mazé military óiyo, Rohingyalla ki gorí faribá de? Rohingyar social media mazé, Rohingyar bazar mazé dór de. Tuáñra zodi endilla zodi Rohingya zodi óita, sóiyi bafe, sóiyi maye zodi Rohingya biyaiyé de zodi óito, tuáñra Arkanolla, Arkanor military boni, Arkanoré hefazot goittá. Tuáñra ar zonor decor mazé hóti za giyó, éçe tuáñra military boni Rohingyalla ki ham goríba? Tuáñra e decor mazé military boni Rohingyalla hór abas uddá tuli no faribá. Tuáñra óite tuáñrar hándan foijjonto, kiyá? Tuáñrare éçe nozorbondi goijjé de tolla. Tuáñrare éçe ziyólot diyé de tolla. Tuáñrare military banaiyé de no, tuáñrare ziyólot diyé de. Hotá buzí faijjó né? Mone hoó de endilla faça ham ókkol tuáñra social media ma no goijjó. Amerikar mazé military óiye Rohingyar fuain. Ki óibo de añárálla, ki óibo de? Añárattú kiyólla kúci ówa foré de? Keéne de ítara? Ítara zodi Rohingyalla dorot bonoito, Rohingyalla ham goitto, mane Arkan decót zaiyóre Arkanoré sóolito, endilla baádul beçai noile. Iín fundu gór de tolla, ar zonor decót zaiyóre military bana foijjé de. Rohingya kabel de no, Rohingya kamiyabi de no, éçe ar zonor decór mazé military bonile. Hono, iín gadai hoibo no hotá, iín hoó de iín kessú kessú maincé, eé? Amerikanot giyé de ítara, ar zinna binna, duijja, tinnó tinnó lati há, beçiyaindor. Entú zindigani gorí giyé de, endilla beçainde, beçiyaindor nam dóri no farer. Beçi buli hoói no farer. Ubáye beça buli foriso no der. Fuainde maa buli foriso no der. Ki hoó de? Eé? Endilla maar endilla fuain eri. Endilla maar endilla fuain de. Éçe ar zonor decór mazé military bonile, éçe Rohingyalla ki faida óibo de? Luksan baade faida no óibo. Ítara Mogore bol dibo de. Mogore ekka hoibo de. Yahudi Nasarare ekka hoibo de ítara. Ítara Musolmanore ekka no hoibo. Kiyólla súnzon age añárattún Rohingyar bazaror mazé WhatsApp group or mazé engori ore fal mara foredde, Facebook or mazé fal mara foredde. Keéne de? Eé? Ítara military boinno de no, añárar kual faitte de. Rohingyar nam diyé de tolla. Rohingyar nam diyé de tolla, añárar kual faitte de. Yián zano né? Ítara tin zonoré, tin zonoré militeri banai baade Ruáinga nojuwan ókkol Arkan háli goríbolla goijjé de yían. Arkanoré háli goríbolla. Beggún loi zai thal mariyóre Yehudi Nasara banaibólla. Yehudir decór mazé Yehudi Nasara banaibólla buli cúzuk yían goijjé de yían. Onorá kessú báfi faro, nohói nofarí. Añára toó báfi nofarír. Onorá kessú báfi faro, nohó zani. Ítara tinnúa maincóre militeri banaiyóre Ruáinga koumoré Arkan decór nojuwan ókkol hótom goijjé de yían. Arkan decór nojuwan hótom goijjé de. Eé? Índila folowan ókkol Arkanor lagedde Yehudi Nasara loiyóre lorai goríbolla. Índila folowan ókkol Arkan decór mazé lagedde maa boinaindór bodola loibolla. Eé? Aziya ar zonor decór mazé militeri bóle, e decór militeri uggúa, e decór hókumotor manúic uggúa, éçe deikkó né bidiyót, fotór mazé? Eé? Kiyólla añárar loi gem kélodde? Ziyólot diyé né node, eddúr sailé báfi nofarór? Noles nái, matá nái tuáñrattú? Náki akkol giyan furi giyói de? Ruáingalla kessú gorí faribó né nofaribó, eddúr sailé buzí nofaribá? Éçe uggúa e decór uggúa focácon uggúa deikkó né tuáñra? E decór uggúa manúic deikkó né? Bidiyót, fotót. Hone hoiyé de, eéngorí kiyólla kiskis ódde? Sosal midiyar mazé kiyólla kiskis ódde? Aró ezzone fusár lor bar. Hóde, ki nam hoó? Añárattú bicí gom lager, tuáñra militeri óiye de, militeri fucák gai diyé de, tuáñrattú keén lager? Gom lager bó. Ói gom lagibó bó. Éçe goru aiccé né ni? Goru tíya garar deri. Bo di diyóre. Gom lager bó. Gom lagiyóre ki goríbo de bó? Tuáñra ki goríba de bó? Eé? Kiristánor maiyafuain biyá goríbo de bó? Íin goríba deri, musolmanor hañsat uddá de ai nofaribá. Musolmanor nam uddá dóri nofaribá, dabi uddá gorí nofaribá. Hándan thiya. Íin añára zani de hotá. Bekar sosal midiyar mazé no aimmeiyó, dhoóñr dhoóñr gorí. Aimmaile ocubida asé. Ruáingar fuain eddúr bekuf nái. Asé de hodún bekuf. Ar hodún bicí salak asé. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar ceneloré saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noiya noiya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí raikko.